Jotono khulumkha ang. Ang ani bwrwi bai tei waisa ang milini muchungo. Gam hanya wngkhana joto bo nukha. Ani no chaliya na o viral bisingo. Ani bwrwino bo ang koijago. Ang viral khaijagwi ani mwkhang phunukni muchuk diya ang borok rokno social media o phunukni muchuk diya. Laithani salo chwng kaisa video swnamkha, chwla Kamal Chandra Tripura bini bihik Rani Jamatia no sako dress kwrwikhe photo viral khaima bagwi tabuk bihik Rani Jamatia bono kagwi risinai tei tongliya bo. Amo haikhe chwng video swnamkha. Jodi norok a laijak salni video nukya kho naina muchung tong hwnkhe description o link rijak habwi nailaikheno chanai. Bihik tei bwsaini kwcharo viral khai walaima ulo bwsai Kamal Chandra Tripura tabuk bihikno maap nakarmung sankha. Thikno agio chwng khoroknwi walai phuru jolima dartwi ang ani bihikno viral khai rijakha. Amo ani chaliya. Aroni simino buibo screenshot narwkhe tabukbo ani bihikno viral khai tongkha. Ani atwi mistake chayani dartwi ani bihik Rani Jamatia bwrwi borok belaino kosto lachimungbo mansukha obo joto ani dartwi. Abagwi tini ang ani chayano gosiwi nakha, haiphano ani bihik baile ang kuni dino kagwi hakchal khe tongmang glak. Ang teisa ani bihik bai hamlai kaham khwlaino tongna muchungo, amo haikhe sakha bwsai Kamal Chandra Tripura. Abagwi paithago chini bwkhaktwi tei chwngbo amono sanai, au, bihik bwsaini kwcharo kisa misa khetek metek kok bangwi walaima dartwi hakchal wngwi bo mano eba derai phano jesa mungsa wng mano hai diba? But khoroknwi kha baksa bujilaima tongkhe, amo hai nukhung bihik bwsai couples borok tei waisa hamlai kwthaibo tongmano. Hinkhe chini bwkhaktwi abono sanai, kajigwi nukhung khajak ba bihik bwsaini kwcharo kisa misa kok banglaimano kuna sakhe tonwi teisa kha baksa bujilai tonglaina wngthung. So phaikhe chwng i chwla Kamal Chandra Tripura ni khuktwino khwnai naino bihik Rani Jamatia no bo tabuk tamo kok kwcharkha eba bo tamo nakarmung sankha khwnai nailaino. Jotono khulumkha ang. Ang ani bwrwi bai tei waisa ang milini muchungo. Gam hanya wngkhana joto bo nukha. Ani no chaliya na o viral bisingo. Haiphano ang ani chaliyani ang khoma sanjago. Tei waisa ani bwrwi bai ang milini muchukjago. Milithok hwnwi ang koijago jotono. Ani bwrwino bo ang koijago. Ang viral khaijagwi ani mwkhang phunukni muchuk diya ang borok rokno social media o phunukni muchuk diya. Langma se ani langma se thwini muchuk ha. Bini bagwi ang jotono koio, gam hwnwi ta hwnthok ano. Ang tei waisa ani bwrwi bai milithok hwnwi ang uansogo. Tei waisa ani bwrwini photo rwui thwngo Facebook borok hamya post khaio. Ani bwrwi obono nugwi joli tei ano viral khaikha. Aswkno kok, jotono hambai.